Ramsung ramleng ummi ka video a rak zoh tawntu nulepa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak le lamhruainak thawngin nihin January ni 23 hna zong dam tein kan phan cio hna i atu bantuk in thawngpang kan theih kan hngalhmi tete i hrawmh khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan van hmuh khawhmi hi a sunglawi tak tiah ka ruah. Ka video rak ngai tawntu le comment rak petu a phunphun in a rak ka dirkamhtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik ah kan chim ta ka duhmi si. Nihin hi nihin ah hin US ram chungah lamzawhnak nganpi pahnih a um. Cucu state dangdang ah a si i zei ruang ah dah lam cu an zawh timi zong kha kan van zoh lai. Cun lam a zawhtu hna hi mi zei bantuk dah an si, khatlei lam zawhtu hna hi teh mi zei bantuk dah a si timi hna zong kha kan van zoh hna lai. Biahmai thi te van chim ka duhmi te um van ka ngaithiam hram u law zei ruang dah ti si ahcun a herh ruang ah khan a si i mah cucu comment ah khan ka video ka hnulei background hei ti bantuk lighting hei ti bantuk le ka sound system mu ka aw a fian le fian lo hei ti bantuk kong te han ruahnak pek mi peknak te kha comment ah khan ka hmuh pah tawn le kai lawm taktak. Mi hi keimah zong nih midang ṭha tein mic te hna zong speaker hei ti bantuk hna zong cun camera hei ti bantuk hna zong ṭha deuh tein van hman i lighting hna zong kha mu ṭha deuh tein van hman i fiang deuh te quality ngei deuh te i van tuah khi ka duh ngai ngai i The Chin Post ka rak thawk ka te ah hin kanmah kan khuapa simi Tumsang a Facebook min cu Salai Sang ti si i Chinlung media hna khin a ṭang taktak mi si a si khawh tawk in dothlennak caah a pe chan pengmi a si i mah cu kan upa Tumsang nih cun dollar 800 bak kha a rak ka bawmh, a rak ka bawmh i ka rak cawk a herhmi tete kha ka rak cawk a rak ka daih ko kha lio ah khan. Asinain keimah kha karlak ah thilri hman tete hna ka rak thiam lo caah khan ṭha ṭhin ka hmang kho lo ma kha ka tuah ka le rak si tikah khan mu ma san ka rak hrawh pah i a hnu ah khan cun ka hmang kho ti lo le men diang te khan ka rak zuar ṭhan e kha bantuk kha se tu hi a ṭha deuh mi speaker hei ti bantuk, camera zeimaw te maw hei ti bantuk le sound system te, lighting hei ti bantuk te hna zong khi van zohnak ding ah hin thongkhat thonghnih cu van i khon ta hau. Pathian nih a ka dam a kan pek si ahcun tu bantuk YouTube tangka lut mi tete kha i khon khawh kan van i zuam lai i hnu ahcun mah nak ṭha deuh le tlamtling deuh in quality ngei deuh ding in tuah khawh ka van zuam hrimhrim la timi kha ka bia ngaitu hna nan dihlak sinah bia kan kamh mi hna si. Keimah zong nih ka duh pengmi si ko, ka tuah khawh rih lo caah a si timi te kha van ka theihthiam piak hram law. Atu cu hi ka laptop kha ka chiah top, ka chiah top, camera ka on top i kan ka chim top le a caan caan ah khan cun a tlamtling lomi tampi um kho men. Atu ka dirhmun cu mah te lawng hi ka tuah khawh tawk a si rih caah khan van ka theithiam hram ti kha biahmai thi te kha fianternak te kha van tuah ta ka duhmi si. Cun thawngpang ah kan lut colh hna lai. Kan video a hram thok a dongh tiang lungsau tein na van ngaih i comment zong tam khawh chung tam in nan van ṭian ṭhan ding ah khan sawm kan van duhmi hna si. A pakhatnak kan thawngpang cu zeidah si lai ti si ahcun mah hi si. Mei hi US ah thil a cangmi si loin UK ah thil a cangmi si. Cucu hi pa hi Egypt in UK ah university kai a rak rami si i atu kha cozah palik nih an tlaih, an tlaih i a rauh hlan ah an ram ah kuat ṭhan ding si. Zei ruang dah kan ti si ahcun UK ah a va kal riang, siangkai a va kal riangmang i pro Palestine protest, Palestine duhnak dirkamhnak kha aupi in lamzawhnak a tuah. Cucaah cun tu kha an tlaih kuat ding si Egypt ah mu. Mi cucu mi hi zei ruang mah thawng ka van chim ka ti si ahcun aho paoh hi kanmah kan ram Laimi zong Kawl ram mi zong siseh, US ah student visa in kan kal, siang kan kai, Australia kan kal, ram ṭha ṭha kan kal hna i cun rianṭuan zong kan kal hna i a phunphun in ramdang ah kan ram a chiat ruang le a ṭhat lo ruang a si ko. I mah kha si i kan ram a rak ṭhat lio parliamentary cozah chan unu chan lio ah khan cun kan ram ah hin Yangon University hna hin Africa lei te hna siang an rak kai, Middle East ram te hna siang an rak kai. Cutluk cun kan ram kha an rak fuhpanh vim. Asinain tuan hruaitu ṭha lo hna nih kan ram kha an hrawh chin lengmang, kum khat hnu kum khat an hrawh chin lengmang i atu ah cun kanmah tu kha he ramdang ah rian kan ṭuan, rian ṭuan ah kan kal, ramdang ah kan pem, siang kan kai mu khata khan si i kai chim duhmi cu kan phaknak ram, kan umnak, siang kan kainak paoh ah hin cozah nih zei bantuk phung hi dah a tuah, cozah nih zei bantuk hi dah a duh i zei bantuk hi dah a duh lo mu bak kha kan theih bak hau. Kha lo i an ram ah kan va kal riangmang i an ram ah rian kan va ṭuan, siang kan va kai riangmang i cozah a duh lomi thil te hna tuah kha cu a ṭha lo. Kan ca a ṭihnung te. Hi pa zong hi An ram Egypt in a va kal riangmang le UK siang a va kai i UK cozah nih a duh lomi thil a va tuah tu an tlaih le kuat ding si ko. Cucun hi kong hi zeidah ka van chim ṭhan rih duh ti si ahcun tlaih i kuat an ram ah kuat timi hi US lawng a tuah mah hlan ahcun mu. Asinain atu hi ram tampi mipem mipem le ramdang mi an tamnak ram cheukhat nih cun US nih a tuahmi thil hi an a cawn cuahmah. Atu UK an ai cawn. Canada zong an a ṭhang cuahmah. Cun Australia hi ti bantuk hna zong mu na kha an si i a ruang cu mipem hi duh paoh in kan luhter hna, kan umter hna, khual kan duh an duh paoh kan luhter hna, ṭha tein zohkhenh le vei chekhlat kha a um ti lo tikah mah pawl kha cozah caah ṭihnungmi an chuah lengmang. Kan hnulei ah Saudi Arabia nih a thenhmi cu Saudi Arabia mah United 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 Arab Emirates man a si UAE mu ka van i fiang deuh lo. Mah nih khan cozah nan thenhmi cu UK ah siangkai a duhmi international student bawmhnak kan pe ti lai lo an ti. An ram in mu an ram in UK ah siangkai a va duhmi bawmhnak kan pe ti lai lo. Zei ruangah ti si ahcun an va kal riangmang i UK ah extreme terror terrorist an vai chuah viar ralhrang an chuah viar an ram ah a ṭha ngai ko mi kha an ram ah Muslim ram an si i an ram ah mi ṭha ngai Muslim khi zei kan ti la phun hnih num cu mu ma cucu modern Muslim timi le radical Muslim radical timi cu khi atu ban a sualmi te ko si law kha bantuk pawl kha a fiannak pe kan chim si ahcun kha phun hnih um le kha bantuk an ram a ummi mi ṭha si ko mi kha UK an va kal riangmang i misual ah na chuah viar an ti. Te cu ka ruah har ngai si. Amah Muslim ram hmanh ah misual mi ṭha si ko mi kha Khrihfa ram ah democracy ram a simi UK an va phan le a donghnak ahcun misual an cucaah cun kan ram in UK siangkai duhmi bawmhnak kan pe ti lai lo. Anmah te an kai khom kai ko hna seh ti kha. Hei chim duhmi cu khatluk khan UK he ralzam le khual kong ah hin te a daithlang i atu cu atu te lawng an van i ṭhangh cang. Kan hoi UK parliament ah chin dan te kan i ṭhangh a hau cang kan ram i refugee le atu bantuk i biaknak kongkau zong a han mu kan i ṭhangh hau cang parliament ah biatak te an rak ceih bal. Fox News nih kan hnulei rak ṭialmi lebang ahcun zeitindah ti ti si ahcun London i ngakchia a chuakmi vialte 2024 chung ma si ma 25 chung si ma London i ngakchia a chuakmi vialte hi za ah 80 cu an min ah hin Muhammad ai tel. Cu tluk Muslim an tam cang cu. Hei chim duh cu mah pa zong a va kal riangmang i cozah an a duh lomi kha a tuah i tu kha tlaih ding kuat ding si ko. US nih an ram mi cozah nih a duh lomi thil a tuah a tlaih hna a kuat cuahmah hna bantuk khan te ram cheukhat nih hin an van a zu hnu hi an van dawi cuahmah kan ti lai cu le mah te kha pakhatnak bik ahcun thawngpang kan van hrawmh dum cun thawngpang dang kan luh hlan te ah nizan ah hngak kum nga ngakchia pa an tlaihmi kong kha vei ah kan chim makha media tampi nih Texas i detention center ah an kuat tiah an timi a phunzaimi kha tampi um media nih siseh pumpak an siseh ke phun social media a langhtermi kha um i asinain nihin ah khan amah vei lei nih khan ṭuanvo ngeitu lei nih khan vei ah fian chimnak chimfiannak an van tuah mu ICE i an director pa zong nih siseh cun Homeland Security i Assistant General Assistant Secretary Suroda nama nu zong nih khan fianternak van tuah mah ngakchia pa te kha kan tlaih i a pa tlaih khawhnak ding caah sio rawl bantukin kan hman a si lo. A pa he siang ka an lawi i mah kha a pa kha tlaih in duhmi sinah a pa kha a zam a pa nih a zam tak. A pa nih a zam tak ruangah khan mah ngakchia pa te kha an hruai inn ah an va lawipi mi kha si. Le a nu zong kha inn cu a nu kha inn kai ong duh lo inn kai ong duh lo tikah khan innka van ong na fapa te hi a ruh te nun zong nih khan inn pa hna nih innka kha ong hrim lah tiah an ti caah innka zong kha a ong duh lo. Cucaah cun mah a ngakchia pa te kha amah ai sin nih khan an zohkhenh rawl hna an pek a duh bikmi hla mu music hna kha an chuahpiak kan chuahpiak e ṭha tein kan zohkhenh amah kha pakhat harnak kan pe lo i thinphang le thlarau um sual la ti kham phang tuk mi si i ṭha tein kan zohkhenh mi si a pa nih a zam tak i a nu nih in on duh lo caah a nu sin kan chia kho lo ma ka fianter an van tuah mi te kha ka philh sual lai e ma te theihtlei pakhat si caah khan mu kan van asi ahcun next thawngpang kan van kan hna lai ma cu ka khuaruah zong har mi thawngpang CNN nih a van tial mi te ahcun. Atu a rauh hlan ah hin a si khawh tu Sunday atu a ra lai mi thaizing kip tu ah hin US cozah nih ram chung ummi Iran mi Iran rammi cheukhat kha Iran ah a kuat hna lai ti si i mah cu mi zeizat dah ti kha fiang tein an chim lo nain a tlawmtam kha ai fiang lo i zeimawzat ti khan hei chim ko usih law. Le hi an kuat kuat an timhmi hna chungah hin minung pahnih hi nudok padok an si. Nudok padok cu Iran cu Muslim ram ah khi extreme bakmi ram an si tikah nudok padok caah khan ṭihnung a ngai. An theih hna si ah khan cun an bian ceih hna lai i an thlai ko hna lai, thihdan pek colh hna lai. Mah kha si tikah an lawyer pawl nih khan zuat cozah sin a si khawh chung khan tu kha an chimhpiak cuahmah lio hna si i asinain tu tiang cu kuat ding in ti cu an si phot i i khatlei kam khuaruahhar ngai simi cu Iran dirhmun kha zuat cozah nih ṭha tein a theih. Iran ah zeitluk in dah an buai, zeitluk in dah mipi a tam an thi cang, zeitluk in cozah nih harnak a pek hna, a tlaih hna, thong a tlak hna, a hrem hna mu an theih dihmi si ko nain tu bantuk kuat a timi na zei bantuk ruahnak kha ngeih hnga ti kha khate cun kan ram kong zong kan ram zong kan rak ton bal cu mu atu Iran nih an ton ve. Iran cozah ai thlen tu i cozah ṭha va dir tu ah khan cun a kuat hna zong ah khan zei kan ti la phundang si ko nain atu an ram a buai cuahmah i cozah an thlen ai thleng rih lomi dirhmun a buai cuahmah mi dirhmun si khan hi a kuatmi hna caah zeitluk in dah ṭihnung si hnga. Cucu lawyer pawl le human right nuhrin covo lei rianṭuantu hna nih khan tu kha cozah sinah an chimhpiak cuahmah lio hna sile an kuat taktak hna kuat taktak hna lo ti tu kha cu a van fiang rih lo timte kha pahnihnak ah van nan hrawmh ka duhmi hna si. Le pathumnak ah cun nihin ah zeidah cang timi kha kan van zoh lai. Nihin ah khan lamzawhnak pahnih a um i cu bantuk lamzawhnak cu zeidah an si timi kha kan zoh lai i mi van zoh hmasa ta hna usih. Sorry, sorry, ma kha pahnihnak kan zoh la ka timi si mu. Here we are at the March for Life in Washington, D.C. It's snowing. It's beautiful, though, actually. And I've got my granddaughter, Lucy, my granddaughter, Riley, my wife, Kathy, my daughter-in-law, Brittany, and my granddaughter, Allie. They've all got their little signs. Check out their signs. So we're all out here with hundreds of thousands of people from all around the nation and even the world speaking up for those that can't speak up for themselves. Please join me in welcoming two very special guests, Pastor Greg Laurie and Kathy Laurie, who inspired the movie Jesus Revolution. I'm so proud of all of you coming out on this very cold, snowy day in our nation's capital to speak for those who have no voice. Let me pray for you now. Lord, thank you for every man and woman, every boy and girl here today. Many came from a great distance to our nation's capital to speak up for the unborn. We pray for our nation. We pray for young women who find themselves pregnant that they would carry these babies to term and raise them up or put them up for adoption. We pray that we as believers, the church, would be there to support these mothers. We pray that you would raise up godly people in our government, in the Congress, in the Senate, in the White House, as well as local government officials who would stand for the unborn. You tell us in your word, when the righteous rule, the people rejoice. Lord, we pray for a great spiritual awakening to sweep the United States of America. We need another revival. We're all separated from God by our sin, but God loved us so much that 2,000 years ago, He sent His Son, Jesus Christ, to die on the cross for our sin, and then He rose again from the dead. And if we will turn from our sin and invite Christ into our life, we can know with certainty that we have eternal life. Sim kha kha. So we're all ti siah cun kan theih bantuk khan choose life ti kha si March for life nunnak caah lamzawhnak ti kha si fawinak mipi lamzawhnak kan ti hnga i Khrihfa ṭha hna nih lam an zawh tikah zeitluk in dah ai dawh, zeitluk in dah duh a nun, zeitluk in dah hna a thian. Khatlei hna nih lam an zawh tikah zeitindah lam an zawh ti kha kan zoh te le mah hlan zong kan hmuh lengmang mi si kha hi Khrihfa tu Pastor Craig nih a van hruai mi hna Washington DC ah kumtin te March for Life timi hi lamzawhnak kha an ngei peng. Hei zoh u law kha tluk in snow a tla a kik ko nak hin kha tluk hin minung kha an tam te. Zei ruang dah kan ti si ahcun choose for choose life March for life timi cu nau thah a duh lomi pawl an si. Khrihfa mu nau thah a duh lomi pawl hi nau hi a chuak rih lomi nau te hi zeihmanh duh thimnak a ngei kho rih lomi hi nu le pa nih kan duh paoh in an nunnak kan lak hnga ding si lo. I Bible na kan fial ning tein kan pawi si ahcun ṭha tein kan hrin hna ding kan zohkhenh hna ding si. Nau hi thah hi a ṭha lo mu ti lei i khan khi lam a zawhmi kha an si. La thlacammi a thlacamnak te hna le an van chimmi te hna kha zeitluk in dah a ṭhat i ai dawh. Hi tluk in vawlei cungah zumhnak a der cang, Khrihfa biaknak a zor cang, biakinn an zuar thluahmah cang kan ti lio ah hin US ram chungah hin Khrihfa a simi Khrihfa a dirkamhtu hna nih hruaitu an ṭuan i pastor tampi evangelist tampi an ṭhang i Khrihfabu tampi ah mino tampi an ṭhang i Bible zong tu hi kum dang nak in an menh thluahmah. UK zong ah si ko Bible hi kum dang nak tampi an zuar khawh. A ruang cu mino tampi biakinn an kal Pathian lei kar an hlang. Zeitluk in dah Pathian nih Pathian nih thluachuah hna mu. Hei chim duhmi cu hi tluk in vawlei a mui cangmi le a chia cangmi vawlei ah hin Pathian lei kar hlang thluahmah mi minung tampi thazaang la thluam kan hmuh tikah hin zeitluk in dah kanmah ca zong thazaang a si ve timi te kha nihin ah Washington DC US Capitol khuapi ah lam a zawhnak Pastor Craig hruainak in nau thah duh lonak langhternak lamzawhnak kha mudai te le thlacamnak te an van tuahmi te kha kan van hrawmh duhmi hna si kha. Atu ahcu zei bantuk nih dah lam an zawh ṭhan timi kha kan van zoh lai i mi cu Mah hi lam a zawhmi hna cu khoika dah a si kan ti si cu Minnesota Minneapolis khuapi dawngchawng i lam a zawhmi hna minung tampi an chuak ve. Ma zei bantuk pawl dah an si kan ti si cun ICE a dohtu pawl, a duh lotu pawl nih khan kan state kan khuapi chungin ICE hi chuak u, kal u, kan in herh hna lo ti kha biatak te khan an au ve. Lam a zawhtu hna ma zeidah an si ti nan fiang ko lai. Zeidah an aupi mi si ti kha nan fiang ko lai. Mi nihin ah US ram chungah lam zawhnak hi tluk khuakik le vur lakah snow lakah lam zawhnak pahnih a um i mah te zeitluk in dah van le vawlei bantuk ni chuah ni tlak bantuk ai dang mi a si ti te kha theih kauhnak ah khan kan van hrawmh duhmi hna si. Lei hi kong hi tlawmpal kan van peh lai. Cucu zei he dah a pehtlai kan ti si ahcun atu ah hin ICE hi an ca zongah ṭihnung a si ngaingai mi thawngpang pakhat a um. Ma cu state kip ah a si lo kho men. A ruang cu state USA state state hi pakhat le pakhat law hi ai dang cio, ai khat thlu cio lo i cucaah cun state kha pakhat le pakhat kha ai khat lo kho men nain Arizona i attorney Arizona State Attorney General nu nih a van chimmi te cu ṭihnung ngaingai mi thawngpang pakhat a um. Cu zeidah a si kan ti si ahcun hi hi si. Arizona Attorney General mu Chris Myers nih a van chimmi cu zeidah a si kan ti si ahcun vei hna nih mipi hna nih state chung i a ummi mipi hna nih hmai ai hupmi hmai ai hupmi minung pawl ICE pawl hi kah khawh an si ti. Mah cucu state nih a ngeihmi state nih a ngeihmi self defense mu self defense law mah le mah i runvennak phunglam ning in mah hmai ai hupmi ICE pawl hi mipi nih kah khawh an si. Poi tak. Mai hi he ICE a dohtu pawl nih khan cun van ṭhat sian ti lai cu mu. Le Arizona hi atu tiang cu ICE hi biatak te an cawlcang tuk rih. Atu cu an cawlcanghnak kha Maine ah khan a si i tu Maine ah hin biatak tein an cawlcang tampi zong an tlaih cang hna lo mu. Le Minnesota cun chuahtak awk a ṭha rih lo. Minnesota cu zeimawzat cu ICE nih hin le FBI nih hin an um hnawh rih lai i Hei chim duhmi cu atu Arizona state i Attorney General nu nih atu bantukin hmai ai hupmi ka state law ningin kah khawh an si a ti tikah cun ICE a dohtu hna caah khan caan rem ah caan ṭha i lak in zuat su kan theih ko cu te mah tein meithal a nei meithal hmanh pali panga hmanh nei mi tampi cu kha tikah meithal i put in mi nih langhan in a si a si lo hmanh ah khi a langh lonak hmun in ai thuhnak hmun in meithal in kah khawh an si cang. Mah cucu Arizona state law a si i kadang state law ah hi bantuk hi um maw um lo ti cu ka thei lo nain atu kha Arizona i Attorney General, General nun a van chim tikah ICE a dohtu hna caah khan cun caan ṭha i lak ding kha sopawt chichinnak ding kha lam ai ong ngai timi te kha mu i ka van chim duhmi si i cun hika an van ṭial ṭhanmi pakhat zeidah si kan ti si ahcun van zoh ṭhan rih si law ka hmanthlak te kha khoi le mi si cang hi an van ṭialmi cu ICE a dohtu hna nih hin Minneapolis ah ICE pawl hi biatak tein doh ding le nawr ding ah timhtuahnak an ngei mu i khamnak an i tuah kan khamnak an i tuah chommi te kha van zoh usih law a chiat ṭhat cu vum ko seh i khamnak an i tuah cun zei poah an ngei ve dih hriamnam mu nam te zong thingtan zong lungtum zong meithal zong salai cu kan hlei zong ah Minneapolis ah meithal ai kanmi ai a dohtu meithal ai kanmi pakhat pahnih kha news an rak tial bal e kha bantuk kha si atu ah Arizona Attorney General nun a van chim phone tikah hin ICE a dohtu hna caah cun makha kha kan rai pei si ve cu kanmah le kanmah i runvennak ah tiah hriamnam namte maw meithal maw hmennak lam kha a van ong ngai tikah hin tu hi buainak hi a ngan chinchin khomi dirhmun a phan atu kha Minneapolis downtown i lam a zawhmi hna kha zoh law khatluk khan minung kha an tam i khatluk khan ICE kha an rak hua ve te ICE le atu lio cozah he an rak hua ve tikah cozah a dohtu zahzat a uartu zahzat an si lio si i ICE a dohtu hna a duh lotu hna lei an hruaitu pawl state hruaitu pawl mu community hruaitu pawl organization hruaitu pawl hna nih an minung pawl an control khawh hna lo si ahcun cun khatlei kam ah ICE rianṭuan ning pawl kha luan atu ning in luan chin vima in an um an um si ahcun an pu le pawl nih ṭha tein phung le lam phung le lam cu an ser ko cang lai asinain zul zul tak dingin luan tuk i thil tuah lo dingin mu an chimh khawh an control khawh hna lo si ah khan cun buainak he a zual chin chin khomi dirhmun a si timi te kha e thawngpang kan van zoh tikah khan theih khawh si le thawngpang dang ah kan van kal hna lai. Mah cu zeidah si kan ti si ahcun kha van zoh ṭhan u sih law Trump nih a dirhmi Board of Peace timi ah hin min a thu cangmi ramkulh le ramli an um. Amah US tel in ramkulh le ram nga an si i US nih sawmnak a kuat ko hna nain a cohlang lomi, a duh lomi ram nga an um. Cun a let rih lomi hna zong kha ram zeimawzat kha an um rih. Hika kan van hmuh bantukin a let cangmi, a lung a tlingmi Board of Peace ah nai i Davos, Switzerland i an tuahmi Economic for All Economic Forum ah min a thumi ram 20 le ram li an si i cun a duh lomi hi United Kingdom, France, Norway, Sweden le Slovenia ram nga nih khan kan i tel lai lo tiah an el ti si. A dang hi South Korea te hna, Japan te hna a sawm hna lo ruang am si, Thailand te hna mu a sawm hna lo ruang am si maw, asiloah thawngfiang an chim rih lo ruang dah si ka thei lo i tu tiang cu an min hika zawn ah hin ai tel lo. Cun Canada kha a sawm ko nain President Trump nih a sawmmi kha a cancel ṭhan. A ruang cu atu lio Canada Prime Minister pa nih hin Trump hi a doh taktak i US ralchanh in China he hnatlaknak te hna a va tuah tikah khan mu kan pu Trump nih cun China nih hin USA oh sorry Canada nih hin USA rian ṭuan ṭi nakin China he rian ṭuan ṭi deuh rian ṭuan ṭi ding kha ai thim. China nih cun kum khat chungah a dolh in a dolh te lai tiah a ti i capo biatak khan a soisel le zeidak an lawh te hnga ma cu si i China sorry US le Canada cu ramri ai tlaimi si. Ṭha tein i lungrual tein i rem tein a um dingmi ram an si nain atu lio ahcun ai rem lo bikmi ram ah khan an cang. Le a poi ngangai. Trump nih a chimmi cu Canada nih hi an lawmh tuk ding si US thawng in an nung US thawng khi dirhmun kha an phan kho a ti peng. Canada nih US thawng kan nung ne lemmam lo kanmah tein kan nung ko. USA tu rianṭuanṭi kan si, asinain zuat thawng kan nung lo ti kha a chim ve. Cun Greenland ah Golden Dome ka chiah lai ka timi hi US ca lawng ah a si lo cu teh. Europe caah le Canada a bik in Canada ca zong ah pei si cu. Ti kha cucaah cun Canada hi ai lawmh tuk ding a si ti kha Trump nih cun a chim pengmi si. Cu ruangah hin Canada cungah hin Trump hi a thin a hung tuk tu kha Board of Peace ah i tel ding a sawmnak zong kha a cancel phahnak si. Le atu ah hin ram 20 le ram li an i tel cang i Russia tu nih khan cun kai tel la le tel lo ti kha a chim lo nain US nih hin Russia tangka he a tlaihmi mu a tlaihmi freeze a tuahmi tampi um. Mah na tlaihmi chung khan 1 billion cu rak hmang law ti kha Russia nih khan a ti i US nih khan atu tiang cu a hei let rem rih lo. Russia zong hi hika zawn ah hin a van lang lo ti kha hika zawn van hmuh khawh si. Le mah te kha ka van hi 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 ai pehtlaimi cu hi board of peace hi a rian biapi bik zeidah si lai kan ti si ahcun Gaza Gaza tundin tunmar ṭhannak sak ṭhannak kha a si i Gaza cu kan theih bantukin a rawk viar cang inn le lo a rawk viar sul le lam a rawk viar mu cucaah cun lo kan vah khi lo bua lo bua kan vah kan vah in mei kan duhmi bantuk a sang ko cu Israel nih kahnak ruang khan a rawk viar cang cu a rawk viar cangmi khuapi cu New Gaza Plain tiah atu kha an van chuahpi ṭhan i mah i New Gaza van tunmar ṭhannak ding ahcun hi Board of Peace i ai telmi hna nih hin 1 billion cio kha an thawh lai. Le cucu zeitindah New Gaza cu an van ser lai ti kha hika zawn ah hin kan van langhter hman lai. New Gaza zeitluk in dah inn le lo kha va ṭhat mu. A tawifiannak in a detail kan van chim ti lai lo. Jared Kushner Trump i a tupa a fanu Ivanka Trump i a pasal kha hi New Gaza Plan city plan ah hin hruaitu a si i Jared nih khan nai i Davos i an tuahmi World Economic Forum ah khan hi kong hi a chim. Hi kong hi a chim i a hmanthlak an van langhter ning te tak in an tuah khawh si ahcun Gaza cu Singapore in Middle East si ko lai. Middle East a ummi Singapore ram bantuk si lai. Gaza cu fawinak cun ram fate si, tikulh fate si. Cu chungah cun tu bantuk in inn le lo ṭha ṭha mu transportation motor in tlanglawng in tlunkalnak ṭha ṭha an van ser khawh a si ah khan cun Singapore bantuk kha a si taktak lai. Mah cucu atu kha city plan an sermi kha an van chuahpi cang. Mi tampi nih cun an soi hihi a si kho lo a dik lo ti bantuk mu cun vai nih cun tu bantuk khuapi kan ser lai an ti ko nain Israel nih outpost anmah sakhan ralkap sakhan mu tampi a sak cuahmah zeidah sullam si ti bantuk a timi hna zong kha tampi an um. Cun cheukhat nih cun hi saknak ding caah hin amah Trump nih a tupa kha hruaitu ah a chiah i anmah family business hlawknak anmah chungkhar hlawknak ah tampi a hmu ding an si i cucaah cun Gaza remh ṭhannak le Gaza sak ṭhannak hi an family business a si tiah a soiselmi zong kha tampi an um ve. A zei a va si hmanh ah an ser khawh a si ahcun Gaza ram, Gaza khuapi, Gaza ummi hna caah khan cun khi Singapore phak bantuk kha a si cang. A ṭha taktak. Le mah cucu Board of Peace i ai telmi ram hna nih khan 1 billion cu an thawh la le mah tangka hmang cun hi Gaza hi an van ser ṭhan lai. Le US nih biatak te a tlangtlak ah hin cun a tlamtling khomi kha si ko le mu atu tiang zong ah tlam tling ko cang e. Duhsah duhsan mak van kal ṭhan ding si e. Simah hrawnghrang te kha tutan cu kan van i hrawm khawhmi si seh law Pathian a ṭha i thawngpang kha tawifiannak tein kan van i hrawm kho le tampi lunglawmhnak ka ngei. Cun Kawlram kong hi zei ruang na chim lo tiah a timi tete kha um pah ca kha donghnak lei ah khan zei ruang thla Kawlram kong ka chim lo timi te kha a hlan zong ah khan ka van langhter pah cang i Kawlram kong hi a chimmi le a ṭialmi tampi an um i cucaah Kawlram kong hi rianṭuan pah he vei pah he zei kan ti la US thawngpang kan zoh pah vawleicung thawngpang dangdang kan zoh pah Kawlram kong van zoh pah kha kan caan nih a daih lo pakhat. Cun pahnihnak ah cun Lairam thawng kahdohnak ummi te ti bantuk hna zong kha mu thawngpang hlat a har tuk i kha tikah zei kan ti la caan kan nei lo kan hlathlai kho lo. Cu tikah thawngpang kan hlathlai khawh lo tikah thawng fiang lo tin kan chimmi hna zong kha a um kho i thawng hi Fiang tein theih lomi chim hi ṭih zong a nung. Buainak zong a chuak kho. Tikah khan ka hrial lawlaw. Zu cu va hlathlai len hau lo. US media vawleicung media tampi kan zoh kan zoh i kan theih khawh cu. Cucaah cun hmailei tu ah minung ṭha deuh hna lai lei hna ah ka van ngeih hna i thawngpang ṭha tein hlathlaitu hna ka naih khawh hna tikah cun Lai lei thawngpang zong kha si khawh chungin chim khawh kan i zuam te lai. Cu ati atu dirhmun ahcun ka caan le ka thazaang nih a phan hrimhrim lo i fawi deuh tein theih khawhmi le hmuh khawhmi US thawng vawleicung thawngpang deuh lawng kha ka van chimnak a si timi te kha ka bia ngaitu mipi nan dihlak a fianternak te van tuah ta ka duhmi si. Pathian a damnak kan pe seh law next video ah thawngpang thar he kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm.